Thina uyu urehetwo ni ng'aragu nene iria igumiire gicigo kiu kwa ihinda inene na gucungirira namba nene ya aikari a gicigo kiu guthama na guthii kuria mahiu mao mangiona nyeki. Kuringana na uria wari mubunge wa Isiolo ya muhuro Abdul Bahari, makiria ma nuthu ya aikia a kura kaunti nio mahotauka kunyita itemi githurano-ini kiu. We will have a very low voter turnout, particularly in the pastoral years. We have not seen such a devastating drought since 1976, particularly on the lower parts of Isiolo. Nake gavana wa gicigo kiu Nwego Doyo nioritie kamiti ya ithurano IEBC ihuthire ceceni cia wikia wa kura cia guthamathama niguo mahotithie arithia acio kunyita itemi githurano-ini kiu. Ngumu hii ndio maisha yao, wanazunguka na mifugo na lazima sisi tuwafuate ili waweze wakapiga kura. Oho gavana uyu nioritie aikari a gicigo kiu gateithia arithia acio na kumarorera mahiu mao niguo gutigirira onao ni manyita itemi guthura atongoria ao. Wale ambao watafanya haraka ya kwanza waende wakatoe wengine kwa ngombe. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Kariuki wa Wachira.